Аԥсны иҳамоу акультуратә ҭынха, еиҳа ауаҩы иблахь иааиуа аҟаҵаразы, ҽынла еиԥш уахынлагьы уанавсуа уаднаԥхьаларазы, Аԥсны акоманда ирызцәырҵыз ахшыҩҵак шьахә аԥсҭазаара аларҵәара алыршахеит. Акоманда афиналистцәеи аиааира згази рыбзоурала, лашара хкыла идырԥшӡахьеит Мықәтәи, Ԥақәашьтәи, Бедиатәи ауахәамақәа. Арлашаратә усурақәа мҩаԥаҳгеит Мықәтәи ауахәама аҟны. Даараӡа иргәаԥхеит аҭыԥантәи ауааԥсыра, насгьы иааиз асасцәа, избаз зегьы. Анаҩсан ҳара иҳадҵаалеит егьырҭ ауахәамақәа, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи ауаа. Иалҳаршеит абас еиԥш иҟоу апроект анагӡара даҽа ҩыџьара, уи Ԥақәашьтәи ауахәама. Иара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа убра аҭыԥантәи ауааԥсыра рхатә харџьала, рхатәы лшарақәа рыла иҟарҵаз усуп. Анаҩсан уажәшьҭа арлашара азыҳәан ҳара ианҳадҵаала, убас еиԥш иҟоу алшарақәа азыҳаԥшаартә аҭагылазаашьа ҟалеит. Иахьа улала иубартә иҟоуп, сгәанала ицәгьамкәа иалҵит, сгәы иаанагоит, ауаа иргәаԥхап ҳәа сақәгәыӷуеит. Анаҩсан, ҳәара аҭахума, Бедиатәи ауахәама, даараӡа аҭоурых ду змоу, Аԥсны мацара акәӡам, Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруа обиектуп, иара иубарҭоуп харантәигьы, убрагьы иалҳаршеит абас еиԥш иҟоу арлашаратә усқәа амҩаԥгара, убригьы иахьа иубаратәы иҟоуп, сгәы иаанагоит, ажәлар иргәаԥхап ҳәа. Иарбан хыбразаалакгьы уахынла ианеикәаԥхо, уи ашҟа умҩа хамзаргьы, азааигәахара уҭаххоит. Алашара ахыбра аҭыӡқәа ианрықәыԥхо, уи даҽа мчык унаҭоит. Арлашаратә усурақәа аԥшьаҭыԥқәа хԥа рҿы реиҿкааразы апроект аханатә идгалан Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсны Ахада идыргалаз аидеиа дадгылеит. Ари аус аҿы ацхыраара ҟаиҵеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Имҩаԥыргаз апроект Гәыбедиа ақыҭан ауахәамаҿы даараӡа ауаажәларгьы ргәы иахәартә еиԥш, иара нас избо, изаҳауа убыс аҭагылазаашьа ыҟоуп. Избанзар, иахьа Гәыбедиатәи ауахәама иамоуп даараӡа ибеиоу аҭоурых, 20-тәи ашәышықәсақәа ралагамҭазы аргылара иалагеит. Аԥсуа аҭоурых аҿы нбан дула иануп иахьа Гәыбедиатәи ауахәама аҭоурых. Ишаҳдыруа еиԥш, Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, ауахәама даараӡа ирацәаӡаны иоуит ааха, уи ашьҭахь, нас иахьа ишаҳдыруа еиԥш, имҩаԥысуеит аргыларатә усурақәа, ацхыраарақәа ҟарҵоит еиуеиԥшым аорганизациақәа, насгьы Урыстәылантәи аҭагылазаашьа, сгәы иаанагоит, ауахәама иазкны иҵегьы иахьа иҟарҵо ацхыраарақәа рыла, ахаҵгыларақәа рыла аҭагылазаашьа ҽеихап ҳәа. Аԥсны акультуратә ҭынхақәа лашарала реиқәыршәаразы апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы иалыршахеит Гал араион акультуратә хан арлашара. Убасгьы иааиуа ашықәс иалагӡаны Аԥсны акоманда ахаҭарнакцәа ргәы иҭоуп Гәдоуҭатәи адәыӷбатә аангыларҭа уахынла илаша-лашо аҟаҵара, анаҩс Пицундатәи ауахәама. Ирацәоуп иара убас ари ахырхарҭа аганахьала Аԥсны акоманда зызхәыцуа, ишырҳәо еиԥш, урҭқәа зегьы аамҭа иаҳнарбап. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Милана Агрыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.